Gurih, bikin samel kopi tuh, coba dah. Nah, emang enak bener pagi-pagi ngopi. Ayo, mantap nggak malam? Mantap, ini sih gua angkat dah. Woi, Kat! Kat! Sini lo, Kat! Apaan sih? Apa sih jam lu? Pagi-pagi lu, ngobrol lu. Saudara. Lu kenapa? Set, gua ngeliat muka lu set, kusut amat, Kot. Kayak orang pengangguran aja lu. Udah tahu tahun gua pengangguran, kayak dibawa-bawa. Gir, baperan bener lu mah. Yaudah lu mendingan ngopi nih sama gua nih di sini. Kita lah udah sini nih ngopi nih, nggak apa-apa. Kopi nggak segini tapi join bayar. Mel, kopi hitam, sember. Iya bang. Mak, pakai gula apa kagak? Kagak. Ya udah sip. Oke habis banget sember. Siti, udah selesai belum ngerjain PR lu? Belum. Buset dah. Lu kan dari pagi nunggu bapak lu. Pergi. Buset dah, apaan pergi? Kemana? Oh, baru kuamel. Nanti. Buset, emang bener-bener lanang. Lu susulin dah sono bapak lu. Lanang. Wah, gila. Hah. Nih bang. Iya. Gua sember. Udah pakai gelas bela. Gak ada attitude-nya. Nganterin kopi nggak ada basa-basinya, godain kita kayak. Emang habis 10 sember kopi. Habis banget. Jadi gini, Kir, Dok. Gimana? Pagi-pagi si Kipli gue panggilin. Gue mau, gue bilang ngapain? Buset, gue disuruh ngajarin dia belajar, dapat tugas dari gurunya. Gue udah begitu matematika lagi. Gue mau blow on banget, gue coba baca gak kagak. Aduh, bongkot, tuh, tuh, kan gue cerita, lu ketawain. Lagi ada-ada baik sih lu. Zaman sekarang kagak bisa baca, kagak bisa ngitung. Nah, tuh kan. Yang gue ceritain, lu pada ketawain gua. Gua gimana sih? Emang lu bisa ngitung, Dok? Kagak. Sama baik, mandang atuh lu. Siapa yang paling keren di sini? Lu. Lagian lu sih. Kot. Apa? Itu kayaknya si Kipik deh anaknya sama gurunya dah kayaknya. Mana? Ya ono dia. Dah. Lihat apa mata lu? Buta kali mata lu. Lagi kemar pakai sama gurunya lagi. Iya. Sialan banget bocah. Dah. Pergi ah. Ya, lalu jangan kabur lu. Woi bang, kopi belum bayar main lari aja. Lah. Bocah kabur. Orang anaknya nyamperin sama gurunya udah pada nyusulin, malah dia kabur ono. Jelas banget sih bongkot. Si bang, itu bapaknya Kipli ngapain lari bang? Iya itu dia kabur tadi ngeliat bapak. Katanya bapak serem apa gimana itu? Kagak, bukan begitu pak. Tadi bapaknya si Kipli ngeliat bapak, dia takut kali. Si bapak takut ditegur, makanya langsung pergi dianya. Lah, begitu. Orang saya kesini mau beli mie instan, tadi ketemu sama Kipli di jalan. Jadi dia nyari bapaknya, jadi saya yaudah barengan aja gitu kesini. Oh gitu. Iya Pli. Bapak lu kabur no. Lagian lu ngomongnya kagak-kagak baik sih. Kita awan si bongkot mah orangnya penakutan dia bang. Apaan sih lu nyalain gua? Buset deh. Sial bener lu. Lagian lu orang takut-takutin. Lagian lu ngapain sih Plik? Kesini segala bawa guru. Ya udah. Bukan salah dia, tadi kita ketemu di jalan jadi saya ajak barengan. Mending kita cari bapaknya sekarang, yuk. Iya bapaknya. Gua gampang sama gua sebongkar. Emang lu biang keroknya lu. Nyalain gua lu. Iya lu nyalain gua lu. Wah, kemarin nih aman, ngumpet. Ada gurunya si Kipli pakai bawa gurunya. Ya, no. Pak, apa gua bilang dia mau ngumpetnya di mari. Iya, Pak. Pak, kan? Bot, mari lo. Sahabat semut nih. Aduh. Ini dia orangnya Pak, nih. Babanya dia nih. Bang, ngapain lari Bang tadi? Saya takut. Menurut bapak no, jalan masih Kipli. Kirain saya bapak mau marahin saya. Lagian lu main lari aja. Kagak Bang, tadi saya emang ke warung mau beli mie instan, cuman di tengah jalan tadi ketemu Kipli, jadi ya barengan aja sekalian gitu. Oh gitu Pak. Lu sih Pli, pagi-pagi lu nyariin gua, biasanya gak lu bodo amat sama gua. Oh, mak nyariin pulang. Oh, udah yuk, yuk. Ya, yuk, udah, ke warung aja yuk. Ayo lu. Lu ngapa kok? Betut bae muka lu jelek bener itu. Ah, emang gara-gara lu nih bang. Pada lari aja kopi gua belum dibayar. Gimana sih? Loh, itu Pak Guru Lehoy. Kok guru dia mesennya mie instan ya? Iya, makanya tadi gua mesen mie sama Amel. Oh iya kali baik kita jadi guru instan gitu ya. Iya. Lu bisa aja lu. Ya, Masih ya. Ini jangan guru tuh bae lu. Tahu lu jelek. Mama anak samanya manyunnya begitu nih. Tuh, ambil sana. Ambil lah kalian, kembaliannya kalian semua.